Bu videomuzda Samsung J110 bir cihazımızın zil sesi çıkmıyor ve servis manuel yardımıyla bu arızayı nasıl buluyoruz? Ölçü aleti yardımıyla da arızalı parçaları nasıl ölçüyoruz? Bu videomuzda onu göstereceğiz arkadaşlar. Öncelikle servis manuelimizi açıyoruz. Audio devremizi buluyoruz. Spiker, yani zil sesi demek istiyor arkadaşlar. Orayı buluyoruz. Buradan ağaçlıkları takip ediyoruz. L512, 515 bobinlere gidiyormuş. Bir aşağıya iniyoruz. Burada L512 ve 515 bobinimiz bu. Bu da hoparlörümüz arkadaşlar. Hoparlör işaretimiz. Zil sesimiz çıkmadığında müdahale edeceğimiz yer hoparlör ve L bobinler. Yine de ses çıkmıyorsa UM300'e bakacağız arkadaşlar. Zaten burada şemada da göstermiş. UM300'de audio entegremiz. Şimdi bunu ana tabloda biz yerini şu şekil bulduk arkadaşlar. L512 515 demişti. Tekrar bakalım. Yanlış olmasın. L512 L515. Bizim audio entegremizin bobinleri bunlar. Şurası. Gelelim bunu ölçü aletiyle nasıl ölçtüğümüze. Bu bobinler şunlar arkadaşlar. Biraz ufak burada ama burada büyüğünü göstermiştik size detaylı olarak. Bu bobin. Orada biraz küçültmek zorunda kaldık. Bobinlerimiz bu arkadaşlar, ölçeceğimiz. Öncelikle 10 metremizi X1 konumuna alıyoruz. Bobinlerin ölçümünü yapabilmek için. Bobinlerde artı eksi olayı yok. Yani propların artısı eksisi buraya değecek, şuraya değecek diye bir kaidemiz yok. 10 metremizi X1 konumuna aldıktan sonra şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Probumuzun birini bobinin bir ayağına, diğerini bobinimizin diğer ayağına değdiriyoruz. 10 metremizdeki değer ne olacak ona bakıyoruz arkadaşlar. 10 metremiz X1 konumundayken ibremiz sona vuracak. Bobin sağlamsa. Yani şu şekilde olacak. Hiç göstermiyor ise ya da az gösteriyorsa bu bobinimiz arızalıdır. Bu bobinimizi değiştireceğiz arkadaşlar. Diğer ayağımızın ölçümü de, yani diğer bobinimizin ölçümü de aynı şekilde arkadaşlar. Bobinimizin ayağını, probumuzun birini bobinimizin bir ayağına, diğerini diğer ayağına değdiriyoruz. Diğer bobinimizi ölçerken de mantığı aynı. Ve 10 metremizde aynı yine sona vuracak. X1'deyken şöyle bir değer almamız lazım. Şu şekil gösteriyorsa bu bobinimiz arızalıdır veya hiç göstermiyorsa bu bobinimiz arızalıdır. Bu bobinler sağlamsa hoparlörümüzü ilk önce hoparlörümüzü ölçeceğiz. Şunu hoparlörümüz, yani buzzer'ımız varsayalım arkadaşlar. Şunu bizim buzzer'ımız varsayalım. Ve 2 tane ayağı olduğunu varsayalım. Şu şekil. Buzzer'ımızın 2 tane ayağı olduğunu varsayalım. Bunun ölçümünü nasıl yapıyoruz? Buzzer'ımızın da gene aynı mantıkla probumuzun birini bir ayağına, hoparlörümüzün diğer probun diğer ucunda hoparlörümüzün diğer ayağına değdiriyoruz. 10 metremizde her değdirip çektiğimizde şu şekil ibre hareket edip geri düşecek. Hareket edip geri düşecek ve bu esnada hoparlörümüzden bir cızırtı sesi gelir. Çıtır çıtır diye her değdirdiğimizde. Bu sesi alamıyorsak hoparlörümüz bozuktur. Ya da bu sesi yine alamayıp da ibre sona vuruyorsa bu sefer de hoparlörümüz kısa devredir. Yani hoparlörümüzün sağlam olabilmesi için ibremizin oynayıp geri düşmesi lazım ve aynı zamanda hoparlörümüzden bir çıtırtı gelmesi lazım arkadaşlar. Hoparlör ölçümünün mantığı da bu. Bir sonraki videomuzda farklı bir konuya değinmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kolay gelsin.